Спорт сонунун салгыыбын. Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы алты спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии күүскэ барар. Эдэр спортсменнары улуус аайы дьаныардаахтык дьарыктыыллар. Өймөкөөн улууһугар оскуола үөрэнээччилэрин спорт маастара Тимур Ядреев бэлэмниир. Күөн көрсүү хотугу көрүҥнэригэр спорт маастара Тимур бастаан манна үлэлии киирэн баран, үөрэнээччилэр эт-сиин өттүнэн сайдыылаахтарын бэлиэтии көрбүтэ. Онтон ыла бэйэтэ баҕалаабыт спорт хотугу көрүҥнэригэр оҕолору дьарыктыыр санааҕа кэлбитэ. Ол гынан баран бу кэккэ биричиинэлэринэн кыаллыбатаҕа. Саати сылдьыбытым эмиэ киһи дьарыктан хэптэ диэн. Ону хардара эппиттэ паайта холуур Северный говорит өттүөр. Онно сүүрүү, ыстаныы өттүөр барыта бар буолан наадабыл. Айылҕаттан дьаныардаах спортсмен итинэн эрэ муҥурдаммакка иитиллээччилэрин мас тардыһыы көрүҥэр баайталаабыта. Бастаан үөрэнээччилэр бу спорт көрүҥүн соччо-бачча билбэттэр этэ диэн кэпсиир. Гынан бара кинилэр хачайданаллар эрэ буолла. Оонньууллар хачайданаллар, онно сылдьыбыттар. Дьиҥ помост инден хуода. Онтон помоһу буллаҕына бэйэбит бу технология кылааһыгар киирэммит оҥорбуппут. Ити курдук кыраттан саҕалаан былырыын күһүн Аммаҕа буолбут мас тардыһыытын күрэхтэһиитигэр 15 килэттэн үөһэ ыйааҥҥа Тимур дьарыктаан таһаарбыт уола Афонин Сергей республика таһымыгар ситиһиилээхтик күрэхтэһэн кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Мас тардыытыгар уопсайа уонаҕа соҕус уруттарбыт, онтон саамай дьаныһан туран эрчиллэ сылдьааччылара бу биэс уол. Билигин бу ый 25 күнүгэр дойдулар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун алтыс оонньууларыгар сүүмэрдиир хамаандалары талар күрэхтэһиигэ бараары эт-хаан өттүнэн дьарыктаныы күүскэ барар. Ону таһынан спорт маастара Тимур Ядреев инникитин оҕолору спорт хотугу көрүҥнэригэр эрчийэр баҕа санаалаах. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.